Malam itu, langit benar-benar kehilangan bintangnya. Bulan lenyap seakan ditelan kegelapan. Angin yang semula hanya menggeram, kini berubah menjadi raungan buas. Ombak meninggi, memukul lambung lancang kuning dengan kekuatan yang tak pernah dirasakan para awak sebelumnya. Perahu megah itu mulai berguncang hebat. Tali-tali berderit, tiang layar meliuk seperti hendak patah. Air laut menyembur ke geladak, dingin dan asin, membawa ketakutan yang merayap ke tulang. "Turunkan layar!" teriak seorang awak. Namun perintah itu datang terlambat. Satu sambaran petir membelah langit, disusul guntur yang memekakkan telinga. Cahaya putih menyinari wajah-wajah pucat para awak, wajah yang kini tak lagi dipenuhi kebanggaan, melainkan ketakutan murni. Laksamana Arya Lautan berdiri kaku di tengah geladak. Untuk pertama kalinya, ia merasakan keraguan menembus dadanya. Doa yang datang terlambat. Datuk Pawang sembah ombak berpegangan pada tiang, lalu berlutut di tengah hujan deras. "Wahai laut," serunya dengan suara hampir hilang oleh angin. "Jika kesalahan ini harus dibayar, ambillah kami. Tetapi ampuni adat kami, ampuni marwah Melayu." Air matanya bercampur hujan. Awang Sura, si tukang tua, memejamkan mata. Ia menyentuh kayu lambung perahu, seolah berbicara pada makhluk hidup. "Maafkan kami," bisiknya. "Kami membebanimu dengan kesombongan manusia." Namun laut tidak menjawab dengan kata-kata. Ia menjawab dengan ombak setinggi bukit. Geladak menjadi medan pengakuan. Satu ombak besar menghantam dari sisi kanan. Beberapa awak terlempar, menjerit sebelum ditelan air hitam. "Tolong, ya Tuhan!" Teriakan itu bercampur dengan suara kayu retak. Kesombongan yang selama ini menutup mata, kini runtuh seketika. Para awak yang dulu tertawa, kini berpegangan satu sama lain, memohon ampun. Laksamana Arya Lautan akhirnya berlutut. "Ini salahku," teriaknya pada angin. "Aku menantangmu. Jika ada satu nyawa yang harus kau ambil, ambillah aku." Namun laut tidak mengenal tawar-menawar. Pantang larang terakhir dilanggar. Dalam kekacauan itu, seorang awak yang panik memotong tali utama layar tanpa izin pawang. Tindakan itu melanggar adat terakhir, tak boleh memutus tali lancang saat badai murka. Saat tali itu terlepas, angin menyerbu layar yang tersisa, menarik perahu dengan kekuatan liar. "Tidak!" teriak Awang Sura. Tiang utama berderak keras. Dengan suara yang menggetarkan malam, tiang layar lancang kuning patah dan jatuh menghantam geladak. Itulah saat semua orang sadar, bukan lagi laut yang diuji, manusialah yang telah gagal menjaga dirinya sendiri. Detik-detik antara hidup dan tenggelam. Air mulai memenuhi perut perahu, setiap hentakan ombak membawa lebih banyak laut masuk ke tubuh lancang kuning. Datuk Pawang berdiri tertatih, angkat kedua tangannya ke langit. "Jika perahu ini harus karam," katanya lirih namun tegas, "jadikanlah ia legenda, bukan sekadar bangkai kayu." Kalimat itu seperti sumpah terakhir. Arya Lautan menatap lautan luas di sekelilingnya. Semua kejayaan, pujian dan mimpi kebesaran terasa hampa. Ia mendekati Awang Sura. "Datuk," katanya dengan suara pecah, "aku lupa adat, aku buta oleh pujian." Awang Sura menatapnya lama, lalu menjawab pelan. "Laut tidak marah pada manusia yang lemah. Laut hanya murka pada manusia yang lupa diri." Hilangnya sang lancang. Ombak terakhir datang lebih besar dari sebelumnya. Gelombang itu mengangkat lancang kuning tinggi ke udara, seolah memamerkannya sekali lagi pada langit. Perahu agung dengan warna kuning yang kini pudar oleh hujan dan petir. Lalu, brak, lambung perahu terbelah. Air menyerbu tanpa ampun, geladak miring tajam. Satu persatu awak terlempar ke laut. Dalam kekacauan itu, terdengar suara kayu berderak seperti rintihan makhluk hidup yang menghembuskan nafas terakhirnya. Lancang kuning, kebanggaan negeri, perlahan tenggelam ke dasar laut. Namun sebelum benar-benar hilang, layarnya yang kuning sempat mengapung sejenak, berkilau diterpa kilat, lalu menghilang di telan gelap. Keheningan setelah murka. Badai reda secepat ia datang. Laut kembali tenang, seolah tak pernah terjadi apa-apa. Beberapa awak selamat
terdampar di pulau kecil. Area lautan termasuk di antaranya. Ia tergeletak lemah di pasir, menatap langit pagi yang kembali cerah. Tangannya menggenggam pasir basah. Air matanya jatuh. "Lancang kuning," bisiknya. "Aku gagal menjagamu." Di kejauhan, laut berkilau tenang, diam, tetapi penuh makna.